Buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi yiem norm video naaiv yie aengx oix gorngv diqv dien dongh mv diuh ndie naaiv, yie oix gorngv daaih an zengv naaiv YouTube bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz haaix dauh mangc norm video nor mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv ninh zoux ndie henv orqc. Henv da'yietv se bun mbuo ndorm mienh muoz mienh sieqv mienh, haaix dauh mienh sieqv mienh mbuo maaih gu'nguaaz lorz haic se nongc mv diuh. Gorngv zunv se camv-buonc dongh mv diuh ndie naaiv se bun mbuo mienh sieqv mienh nongc oc. Diuh naaiv beiv duqv meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo heuc haaix nyungc. Yie mbuo naaiv nor yie mbuo gan wuov gan zeiz-zei heuc nor yie mbuo heuc zoux diuh đương quy nor wuov. Dongh nor mv diuh naaiv oc mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc. Naaiv yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux đương quy, beiv duqv meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo fai nor heuc orqc. Mv diuh naaiv se naaiv yietc norm ndoih, heuc ndoih fai se heuc zoux nzungh orqc. Naaiv camv-buonc ndor mienh muoz zuangx daaih se ndor mbuo gatv nqoi ninh nyei normh, mbuo nongc ninh nyei dongh deix nzungh hnangv. Mbuo nongc deix nzungh hnangv naaiv. Mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc nor fangx oc. Naaiv yie yaac mv maaih ziangh hoc mingh ziux duqv bun mienh muoz naaiv nor ninh mbuo zuangx zungv zuangx ih zanc naaiv mbuo Iu-Mienh mbuo haih zuangx dongh mv diuh ndie naaiv. Dongh mv diuh đương quy naaiv se ninh yiem dorngx hlang nyei cingx daaih zuangx duqv. Dorngx dauh hlang nyei aengx nor zungv ninh zungv laangh nyei nor ninh yaac zuangx duqv diuh. Gorngv taux haaix norm dorngx haaix norm deic-bung ninh yuoqv nor se zuangx maiv duqv dongh diuh naaiv, diuh đương quy naaiv oc. Mbuo mienh muoz daaih mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mangc gaax. Naaiv gan zengv ndaangc nor se dongh mv diuh đương quy naaiv se ninh ndor mienh nongc ndaangc jiex nongc da'yietv jiex se wuov jiex Zong Gorx, wuov jiex Zong Guoqv, wuov jiex wuov mbuo heuc zoux ndor wuov ganh kaeqv deic nor wuov. Yiem jiex ninh mbuo nongc ndaangc jiex da'yietv. Liuz cingx daaih aengx taux wuov mbuo mienh muoz daaih mbuo mienh maanh yiem baeqc norm guoqv orqc. Dongh diuh naaiv ninh camv-buonc se yiem hlang yiem 2000 taux 3000 ciqv nyei deic wuov nyungc, yiem hlang nyei dorngx laangh nyei ninh cingx daaih zuangx duqv dongh diuh ndie naaiv oc. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc zien deix mv diuh ndie norm ndoih naaiv. Yie mbuo naaiv ih zanc mienh muoz yiem naaiv yie mbuo naaiv deic-bung zungv zuangx duqv diuh, ninh zungv naaiv maaih jaax haic oc. Dongh diuh đương quy naaiv ninh maaih jaax-zinh hlang haic, weic zuqc ninh zoux duqv ndie henv ninh maaih jaax-zinh hlang. Gorngv taux mbuo mienh muoz nyei deic-bung haaix norm dorngx maaih nor, mbuo yaac mingh maaiz deix daaih, nzuonx daaih zoux ndie zungv duqv orqc. Mbuo haaix dauh zuangx duqv nor yaac aengx gauh fatv longx. Dongh diuh naaiv henv haic. Hnangv mbuo naaiv Việt Nam, yie mbuo naaiv Việt Nam nyei deic-bung nor se ih zanc naaiv zuangx camv jiex nor se yiem huaav nor, wuov norm saengv heuc zoux Lào Cai, Lào Cai caux wuov Hòa Bình, caux yie mbuo naaiv norm saengv yie mbuo yiem naaiv Lai Châu naaiv, yiem naaiv Lai Châu naaiv maaih camv. Aengx caux zengv ndiev maaih norm dorngx yiem ndiev Tây Nguyên ndiev heuc zoux ndiev Lâm Đồng nor wuov, heuc zoux Lâm Đồng nor wuov, se zungv maaih dongh diuh ndie zungv zuangx duqv, mienh muoz kaaix zuangx duqv. Dongh diuh ndie naaiv se mbuo yietc kaaix mbuo mienh muoz haaix dauh nongc zoux ndie nor se mbuo nongc ninh mv deix nzungh naaiv. Wuov normh nor se mbuo camv-buonc se mbuo maiv nongc, mbuo maiv nongc normh. Mv diuh ndie naaiv mbuo yaac nongc ga'naaiv nyiemz zungv duqv, mbuo yaac nongc ga'naaiv nqaai zungv duqv. Camv-buonc se mienh muoz doic ninh mbuo zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih nongc oc, dongh mv diuh đương quy naaiv oc. Mv diuh nqaai ga'naaiv se mbuo zoux nqaai, mbuo zoux nqaai nor se mv baac se mbuo mingh ndau pui nqaai, pui ndau nyutc naaiv fai se mbuo mingh ndau douz mbuo zorqv ga'naaiv an zengv orqc, zorqv ndau wuov ga'naaiv an zengv guaaic douz se mbuo zoux nqaai, mbuo kangx maah orqc, mbuo heuc zoux kangx nqaai. Cuotv liuz nor se mbuo ziemx diuv hlaaix zungv duqv mv diuh mv norm Ga'naaiv naaiv norm ndie naaiv mbuo ziemx diuv yaac hopv naaiv se nongx. Yie mbuo naaiv ih zanc yie mbuo zungv ziemx cuotv diuv nyei, dongh norm đương quy naaiv oc. Mbuo liemh nzoih mbuo mienh mbuo, gorngv deix dien bun mbuo mienh mbuo liemh nzoih mbuo muangx oc. Aengx naaiv hitv nor yie oix gorngv deix dien ninh nongc zoux ndie nyei gauh daaih bun mbuo gaax liemh nzoih mbuo mienh mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo haaix dauh maiv gaengh duqv haiz nor mbuo aengx mangc norm video mbuo hiuv duqv oc. Naaiv dongh norm đương quy naaiv se ninh se zoux duqv camv nyungc ndie, zoux duqv camv nyungc baengc. Hnangv ndau wuov mbuo mienh muoz haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv aiv, mbuo nyei nziaamv aiv oc, mbuo mienh muoz yietc kaaix muangx longx se dongh diuh ndie naaiv se, dorh haaix dauh mienh muoz nziaamv aiv nor se mbuo se nyungc mv diuh nor se ninh la'sic yaauc. Haaix dauh mienh nziaamv hlang nor se mbuo maiv duqv nongc. Naaiv se gorngv mbuox mbuo mienh muoz doic mbuo hiuv duqv oc. Haaix dauh nziaamv hlang nor se mbuo nongc liuz mv diuh se ninh aengx gauh fatv hlang, se mbuo maiv duqv nongc mv diuh. Mv diuh se bun haaix dauh mienh muoz nziaamv aiv nor se mbuo dorh nziaamv hlang naaiv, mbuo nongc mv diuh se zoux duqv mbuo nyei nziaamv faaux pin caangh oc, yaac maiv zeiz hlang. Aengx gorngv taux nziaamv hlang nor se mbuo nongc maiv duqv. Naaiv se gorngv daaih bun mbuo, mbuo zuqc dorh jangx nongx. Aengx maaih yietc diuh nyei, se ndau wuov haaix dauh mienh muoz wuov nziaamv maiv gaux, mbuo haaix dauh mienh muoz nziaamv maiv gaux se mbuo zungv dorh mv diuh. Caux zengv ndau wuov mbuo nyei sin tiv mbuo maiv henv, sin tiv maiv henv se mbuo se nongc mv diuh, mv diuh đương quy naaiv oc, dongh naaiv norm đương quy naaiv. Mbuo liemh nzoih mbuo muangx. Aengx caux maaih yietc diuh naaiv yie oix gorngv bun mbuo mienh muoz doic mbuo hiuv duqv naaiv, yie gorngv bun mbuo mienh sieqv mienh wuov, mbuo mienh muoz doic mienh sieqv mienh ndau, mbuo nyei sin yienc ninh maiv yuonh. Sin yienc maiv yuonh, se sin yienc ndau ninh cuotv zoqc nor hlaaix se mbuo nongc mv diuh naaic la'sic henv. Aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh mienh sieqv mienh taux ziangh hoc taux sin yienc mbuo haiz mbuo nyei ga'sie ninh la'sic mun, ninh domh sic mun wuov se mbuo se nongc mv diuh đương quy naaic la'sic henv oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo, mbuo muangx mbuo hiuv duqv, mbuo mangc mv deix fangx naaiv mbuo hiuv duqv. Aengx caux zengv yietc diuh mbuo mienh sieqv mienh ndau a'loc cuotv nziaamv, a'loc cuotv nziaamv oc. A'loc cuotv nziaamv nor mbuo zungv nongc mv diuh lorqc. Mienh sieqv mienh a'loc cuotv nziaamv mbuo nongc mv diuh. Aengx caux zengv yietc diuh nor guei bun mbuo mienh sieqv mienh, mv diuh se camv buonc zoux ndie bun mbuo mienh sieqv mienh oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mienh sieqv mienh mbuo muangx, muangx daaih mbuo hiuv duqv. Baav mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei, guonv mbuo aengx ndortv maiv buatc nongc oc. Aengx maaih yietc diuh naaiv yie oix gorngv deix dien, naaiv dongh mv norm đương quy naaiv se ninh zorc duqv baengc tengx mbuo ndau wuov mienh sieqv mienh ndau mbuo nyei ga'sie mun, mbuo yungz liuz gu'nguaaz, mbuo yungz liuz gu'nguaaz mbuo haiz ga'sie mun wuov. Yungz liuz gu'nguaaz haiz ga'sie mun se mbuo se nongc mv diuh. Mbuo buov wuom hopv yaac duqv. Haaix dauh mienh sieqv mienh mbuo hopv duqv diuv nor mbuo dorh daaih ziemx diuv nor ninh yaac gauh fatv henv, dongh diuh đương quy naaiv oc. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo muangx. Aengx caux yietc diuh naaiv yie oix gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz doic, se mv diuh naaiv mbuo ziemx diuv daaih hopv nor ninh yaac mbiev mbuo nyei mbungv, mbiev mbuo nyei ndau wuov buoz-zaux mborqv, mbungv mborqv mbungv kaux, haaix norm dorngx mun, mbuo ziemx diuv orqc mbuo nyei, weic daux se mbuo nyei mbungv mun, mbungv mborqv wuov buov dorngx mbungv kaux mun. Nor se mbuo dorh diuh daaih mbuo nongc ziemx diuv haaix dorh daaih hopv ninh la'sic henv. Aengx maaih yietc diuh nor, dongh mbuo mienh muoz wuov haaix dauh mbuo gorngv mingh bungx nqaaiv, bungx nqaaiv ninh ngaengc nyei mbuo bungx maiv cuotv. Zungv mbuo dorh diuh daaih mbuo buov wuom hopv naaic la'sic henv oc mbuo mienh muoz doic oc. Naaic gorngv bungx nqaaiv nor, yie mbuo naaiv yie mbuo ziex jangx hnangv nor deix gorngv nzuqc baav gorngv daaih ninh maiv nangc yaauc, maiv nangc kuv muangx oc. Guonv mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv deix zuqc, yie lorz maiv duqv haaix norm, lorz maiv duqv haaix joux waac daaih ninh kuv muangx deix gorngv pien dongh mv joux waac nor se mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo zoux, mbuo kaaix zoux hnyouv ndaauv deix. Yie hnangv nor deix gorngv daaih nor cingx daaih mbuo mienh muoz cingx daaih hiuv duqv oc. Baav maaih dauh baav mienh muoz maaih norm baav deic-bung mbuo gorngv mingh bungx nqaaiv nor, ninh maaih ndor maaih ca'lengc joux waac ninh gorngv daaih nzueic nor, baav gorngv daaih aengx maaih camv mienh muoz aengx maiv hiuv duqv, maiv haih muangx, maiv hiuv duqv naaic se fungc deix nor nor se yie Zuqc gorngv naaiv gorngv zien, maiv kungx muangx, guonv se mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix mbuo muangx oc. Naaiv se gorngv diqv dien dongh mbuo m'deix baengc naaic bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz hiuv duqv se mbuo nongc mv diuh ndie, nongc naaiv norm ndie naaiv, naaiv norm đương quy naaiv se ninh zoux duqv ndie zorc duqv m'deix baengc oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Aengx cuotv liuz nor se beiv duqv ninh aengx nongc daaih zoux duqv baengh nyungc ndie nor se yie zungv maiv nangc hiuv duqv, hiuv maiv duqv camv oc. Weic daux yietc norm deic-bung, yietc nyungc mienh mbuo aengx maaih yietc nyungc mbuo ca'lengc nongc zoux ca'lengc nyungc ndie nor yie maiv hiuv duqv. Gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo kuv duqv nongc ziex aqv. Mbuo kuv duqv nongc ziex dongh mv diuh ndie, dongh naaiv norm ndie nor mbuo hiuv duqv nongc zoux haaix nyungc ndie nor mbuo aengx liemh nzoih mbuo fiev deix nzaangc daaih an zengv naaiv norm ga'ndiev naaiv norm video naaiv. Ndau ga'ndiev maaih norm mbuo heuc zoux mbuo comment oc. Mbuo comment yiem ndau ga'ndiev daaih bun yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz doic mbuo aengx hiuv duqv camv deix. Cuotv liuz dongh yie gorngv wuov deix baengc wuov, se maaih haaix nyungc baengc dongh naaiv norm ndie zorc duqv nor mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo fiev deix nzaangc daaih. Yietc buoqv se mbuo mienh gox mienh oc, mbuo mienh gox mienh nor se haih nongc mv buoqv ndie, nongc camv nyungc ndie nor se yie gorngv daaih nzunc baav maaih norm baav dorngx zeiz aqv fai maaih norm baav dorngx aengx maiv gaengh gaux laaix nor mbuo liemh nzoih mienh gox mienh haaix dauh buatc liuz nor mbuo duqv nongc cingx diuh ndie nor mbuo aengx fiev nzaangc an zengv ndau ga'ndiev bun yie mbuo hiuv duqv, bun yietc kaaix mienh muoz doic hiuv duqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic camv. Hnangv nor yie aengx oix gorngv diqv dien naaiv mbuo mienh muoz doic haaix dauh, naaiv yietc dauh mienh muoz yietc dauh nyei buonv-sin yietc dauh nyei nziaamv maaih ca'lengc nor se nzunc baav dongh norm ndie naaiv mv dauh hopv duqv horpc nyei, guonv wuov dauh aengx hopv maiv horpc oc. Guonv se mbuo gorngv taux mbuo maaih baengc nor mbuo yaac aengx oix seix kaaix. Aengx mbuo nyei deic-bung gorngv taux mbuo zuangx duqv nor yaac aengx gauh faix yaauc. Yie oix gorngv diqv dien mv buoqv gauh gong daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh zungv hiuv duqv oc. Nzunc baav mbuo nyei biauv mbuo zuangx duqv dongh mv norm ndie guonv mbuo horpc maiv hiuv duqv ninh nongc zoux camv nyungc ndie nor yie oix gorngv an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv daaih. Mbuo buatc liuz nor mbuo yaac duqv nongc oc. Aengx haaix dauh maiv gaengh, aengx haaix dauh maiv gaengh maaih nyei, haaix dauh maiv gaengh haiz nyei nor se mbuo buatc liuz norm video nor mbuo zungv aengx hiuv duqv daaih mbuo aengx mingh lorz daaih zoux ndie. Mbuo qiemx zuqc nongc mbuo maaih haaix nyungc baengc zingh, maaih haaix nyungc baengc ninh gorngv taux horpc nyei dongh yie gorngv mv deix naaiv daaih mbuo buatc horpc nyei nor mbuo liemh nzoih mbuo aengx mingh lorz daaih zoux ndie oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz-doic buatc norm video zoux daaih zungv buatc nongc duqv zuqc nyei, bun mbuo mienh muoz-doic nongc duqv zuqc nor mbuo mienh muoz-doic tengx yie like yietc norm, aengx tengx yie share norm video daaih bun yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic yiem naaiv YouTube yiem yietc kaaix yietc norm baeqc norm deic-bung nor hlaaix oc. Gorngv zunv yiem yietc lungh ndiev duqv buatc, oix meih mbuo share daaih bun haaix dauh mienh muoz ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv nor ninh mbuo aengx duqv mangc norm video nor ninh mbuo yaac aengx hiuv duqv se dongh mv diuh ndie se aengx zoux duqv mv deix, zorc duqv mv deix baengc nor nzunc baav ninh mbuo zuqc mv deix baengc ninh mbuo maiv hiuv duqv nongc ndie nor aengx duqv buatc liuz mbuo mienh muoz share norm video liuz nor ninh mbuo ga'ganh ninh mbuo mingh lorz duqv mv deix ndie daaih ninh mbuo aengx zorc duqv ninh mbuo ga'ganh nyei baengc nor se zungv la'sic yaauc. Yie zungv la'sic laengz zingh mbuo mienh muoz-doic duqv buangh mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic yiem da'nyeic norm video. Laengz zingh camv.